Намаскар, күндү көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан индиялыы дорообото тутуҥ. Намаске, үтүө сарсыардан диэн индиялыы эмиэ биһи дорҕоонноох дорообобутун тутуҥ. Бүгүн олунньу ыйбыт номнуо 14 күнэ үүннэ. Бүгүн аан дойду үрдүнэн дьэ таптаһар сүрэхтэр күннэрэ Сибэтиэй Балантыын күнэ диэн ааттанар. Онон барыгытыгар дьэ тапталлаахтар күннэринэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Таптал биллэн турар киһи киһиэхэ таптал истиҥ сыһыана баар, оҕоҕо таптал, төрөппүттэргэ таптал, төрөөбүт дойдуга бартыгар таптал. Онтон аатырар Индия киинэтин курдук уһун, унньуктаах, түгэҕэ биллибэт күүстээх-уохтаах тапталы эһиэхэ баҕаран тураммыт бүгүн Митхун Чахрабурти уонна Айшвария Рай диэххэ диэн оонньоон этэбит. Оттон Петр Кулаковскай уонна Айта Константинова сарсыардабытын саҕалаатахпыт буолуохтун. Дьэ кырдьык таанаттан бу нэдиэлэ устата биһиги араас дойдулары кэрийдибит диэххэ сөп. Дьэ Америка холбоһуктаах штаттарыттан саҕаламмыт биһиги бүгүн аны Индияҕа тиийэн кэллэбит. Оннук. Онтон индустар бэйэлэрэ олус эрдэһит норуоттарынан биллэллэр. Кинилэр сарсыардааҥы аһылыктарыгар олус өлгөмнүк аһыыллар эбит. Үксүн сымыыт уонна ирис буолар эбит. Ирис тулата барыта араас били этэргэ приправалар, специяларынан биллэрги. Индия барта оттон ити туох бар биһиги эбии аһылыкпыт буоллаҕа дии амтаны тупсарар специялары барта Индияттан төрүттээхтэр эбит. Оттон күн-дьыл туруга Индияҕа араас буолар. Ол курдук хайалардаах, муоралардаах, акыйааннардаах буолан олус сииктээх. Онтон Сахабыт сиригэр бүгүн хайдах күн-дьыл туруоҕай, ону синоптиктар билгэлииллэр. Көрөн ааһыаҕын. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга температура бүгүн сарсыарда 32-34 градус тымныы, күнүһүн 32-30 градус тымныы. Илин эҥэр 32-38, күнүс 27-31, соҕуруу улуустарга 18-19, күнүс 16-18 градус. Бүлүү сүнньүнэн 21-36, күнүс 16-30, Өлүөнэ алын тардыытынан 36-39, күнүс 30-33 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 15-22, 13-17, Халыман Дигир улуустарыгар 25 төрдүөн, күнүһүн 22 36, Дьааҥыга сарсыарда алтаҕа 32-37, күнүс 30-35 градус тымныы. Хотугулуу арҕаастар улуустарга 17-32, күнүһүн 11-30 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 4 градус тымныы, салгын баттааһына 759 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1-4 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа уонна күнүскү температура 29-31 градус тымныы буолуо диэн күнү дьылы кэтэн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Отун бу иннинэ этэн аһарбыппыт курдук Индияҕа араас күн-дьыл барыта көстөр эбиттик. Бу күнэ-дьыла кырдьык даҕаны сииктээх, оттон Индияҕа барааччылар таҥаскытын көрүнүҥ диэн сүбэлииллэр. Оттон биһиги холобура түөт жыл кэмнээх эбит буоллахпытына, Индиялар алта алта жыл кэмэ баар эбит биир сыл устата. Ити сааһыары ыйын күн дьылларыйар кэмигэр туспа эмиэ бэйэтэ туох буолар, күн дьыл буолар эбит. Республикабытыгар туох саҥа сонун баарын билигин истэн аһарыаххайын. Эфирге сонуннар студия Елизавета Васильева үтүө сарсарданан. Күн уһаан, халлаан лаппа сылыйан республикаҕа кыһыҥҥы суолунан элбэх табаар таһаҕас тиэллэн эрэр. Күн бүгүн тустаах үлэһиттэр 204 2 тыһыынча тонна оттугу миэстэтигэр тиэртилэр. Маны тэҥэ Черскэй поход хайысханан чоҕутаһан саҕалаатылар. Үлэ былаан быһыытынан барар, ол да буоллар Халыма, Индигиир уонна Дьааҥы Өлүөхүмэ улуустарга тиэйиини таһыыны хонтуруолга туталлар. Республикаҕа тыа сиригэр дьарыктаах буолуу диэн ааттаах бырайыак 2018 сылтан үлэлиир. Бу хамсааһыны кэккэ министиэристибэлэри кытта Нам улууһа уонна дьарыктаах буолуу кэмитиэтэ тэрийбитэ. Бырайыак сүрүн сыала үлэтэ суох дьон ахсаанын аччатыы, хас биирдии киһиэхэ тустаах сыһыан олохтоон дьарыктаах буоларын ситиһии. Үлэ хаамыытын уонна инники соруктары Дьокуускайга вице-премьер Алексей Стручков салалталаах мунньахха ырыттылар. Онно иһитиннэрбиттэринэн чуолаан Нам улууһугар 637 киһи үлэ булбут. Ол иһигэр 503 киһи промышленнай эйгэҕэ. Орто уонна дьоҕус урбаанын сүбэ биэс киһи дьарыктанар саҥа 503 үлэ миэстэтэ арыллыбыт. Сүүстэн тахса киһи эбии үөрэҕи ылбыт идэтин таһымын үрдэппит. Аҕа саастаах көлүөнэ диэн федеральнай тосхол бу сылтан кэҥээн, аны 50-уттан үөһэ саастаах дьон араас идэни баһылыахтарын сөп. Үөрэхтээһин дьарыктаах буолуу кииннэрин иһинэн ыытыллыаҕа, манна республикаҕа 11 мөлүйүөнтэн тахса үп тыырыллан, быйыл республика үрдүнэн 200-тэн тахса аҕам саастаах киһи эбии үөрэниэҕэ. Кылгас болдьохтоох курска үлэ көрдүүр, ону тэҥэ үлэ үөһүгэр сылдьар дьон сылдьыахтара. Онуоха кинилэр дьарыктаах буолуу киинигэр сайабылыанньа суруйуохтарын эбэтэр тэрилтэ бэйэтэ үөрэттэриэн сөп. Босхо курустар үс ый устата төрдүнтэн тахса араас программанан ытыллаллар. Онуоха дьарыктаах буолуу кииннэрэ стипендия төлүүр уонна кэлии барыы ороскуотун сабынарга 10 тыһыынчаҕа диэри компенсация биэрэр. Биэһинэн туолан баран онтон аҕа саастаах дьоннор бэйэлэрэ кэлэннэр, нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу киинигэр заявление биэрэннэр, онно бу программа кыттыахтарын сөп. Онтон иккис механизммыт диэн бу үлэ биэрээччи бэйэтэ үөрэх тэрилтэлэрин булан бэйэтин үлэһиттэрин үөрэттэрэн, үөрэттэрбит буоллаҕына, киниэхэ биһиги бу үөрэттэрбит ороскуотун буоллаҕа дии возмещайдыбыт диэн. Оттон орто үөрэхтээһин сынта 17 тыһыынчаттан хаалаан биһиэн үс тыһыынча хаалла диэн көрүлүннэ. Онно үлэтэ суох буоллаҕына, бу киһи үөрэнэр кэмигэр стипендия төлөннөр. 2016 сыллааха продюсер Семен Чинянов ыччат сахалыы тыллаах ырыаны истэ, билэ улаатарыгар туһулаан Snow Voice диэн уолаттар бөлөхтөрүн төрүттээбитэ. Бу бөлөх үс сыл устата Саха сиригэр эрэ буолбакка, бүтүн Россия таһымыгар таҕыста. Элбэх ырыалара хит буолбуттара. Билигин бөлөх контрагы түмүктэнэн саҥа састаап талыллыаҕа. Олунньу иккис күнүгэр кастинга 30 киһи кэлбитэ. Түмүктүүр быһаарыылаах күн олунньу 16 уонна 23 күннэригэр Саха телевидениетигэр быһа эфиргэ буолуоҕа. Саастарыттан уоннаттан бу хатаан үҥкүүлүүр, ыллыыр, ону таһынан буоллаҕына бу ростара эмиэ барыта аха бу барытын көрбүппүт. Онно иһи көрөккө курдук уһун уолаттар быйыл талылыннылар. Уонна бу кырдьык хайда эрэ харизмалаах иһин хоос уолаттар диэммит көрөммүт онтон таламмыт биһиги бу туохтуу сылдьабыт, аха үлэлии сылдьабыт. Ааспыт ыйга Польша көҥүл тустууга сүүмэрдиир хамаандатын талар кубога ыытылынна. Манна үрдүкү кылаастаах спортсменнэр бэлэмниир киин дириэктэрэ Александр Андреев уонна институт ректора Иннокентий Готовцев саха биир кэскиллээх бөҕөһүн Эдуард Григорьевы сүүмэрдиир хамаандаҕа киллэрэр сыаллаах илдьэ сырыттылар. Польша сборнай хамаандатын кылаабынай тренерин кытта көрсөн салгыы Эдуард инники бэлэмэ хайдах барыахтааҕын туһунан кэпсэттилэр. Чемпионакка Эдуард 61 киилэҕэ Румыния спортсменин Иван Гуйдины 5 лууга хотон чемпион үрдүк аатын ылла уонна Польша сүүмэрдэммит хамаандатын састаабыгар киирдэ. Уолу бэйэлэрэ көрөн эмиэ астыннылар. Олох кулууптара үөрүүнэн ылла. Тустуу, көҥүл тустуу хайдыытын уопсай систиэмэтин туруутугар бу Юсуп Абдусламов этиитинэн арыйда бытааннык баран иһэбит диэтэ. Ол команда быйыл бу быыбар буолла диэтэ. Бу быыбарга мин бэйэм командабын туруордум диэтэ. Онон буллаан кини Польшаҕа тустууну таһаарар сыаллаах уруктаах үлэлииһиддэр. Эдуард Алтон биир киилэҕэ тустууга бу Олимпиадаҕа дылы, кэлэр Олимпиада цикылга дылы, онтон 65 киилэҕэ таһааран бу Олимпиада кытыннарарга диэн былааннаах ыыттыбыт. Соломмут итинник этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Үміт үтүө сарсыарданан бүгүн өттөн бэрт бэтиэхэлэ бээтинсэ үгүстэргэ үлэ үөрэх үмүрүйэр күннэ дьоллоо Дьокуускай куоракка 8 час 8 мүнүүтэ. Оннук оттон биһиги бу сүпсүлгэннээх сүүрүүлээх көтүүлээх күннээҕи олохпутугар хайдах гынан бу бэйэбитин булабыт, сынньанабыт, уоскуйабыт диэн биһиэхэ ыйытыы турааччы. Онуоха оттон ыраах Индия норуотуттан биһиэхэ йога диэн көрүҥ кэллэ. Оннук оттон Көрүн ордук билигин тарҕанан дьон-сэргэ интэриэһиргиир буолла. Күн устата сарсыарда йоганан дьарыктаммыт киһиттэн били күүһэ, сэниэтэ, нууччалыы этэх энергията күн устата кинилэр ылыы сылдьар буолар. Онон тон дьэ сөптөөхтүк хайдах хамсанабытый, йоганы хайдах оҥоробутуй? Бу туһунан биһиэхэ бүгүн специалист кэллэ дьэ йоганан күмүтүн саҕалыаххайыҥ доҕоттор баһаалыста билигин ороҥутугар өскөтүн олорор буоллаххытына ойон тура биэриҥ уонна йога туһатын бары бииргэ оҥоруоҕуҥ. Надежда Федотова үтүө сарсыарданан. Надежда сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Мин эһиэхэ бүгүн оронтон турбакка ата сарсыарда уһуктаат таҥорор эрчиллиилэри көрдөрүөхпүн баҕарабын. Холобура, бастаан уһуктабыт уонна тардыһабыт. Сиспит аллара өттө сиргэ сыстар буолуохтаах, тарбахтарбытын бэйэбит диэки тардабыт, атахпыт тилэхпитинэн аллараа диэки тардыһабыт уонна тарбахтарбытынан иннин диэки тардыһан уһуктабыт. Эбэтэр аллараа хаҥас атахпынан аллараа диэки тардыһар буоллахпына, уҥа илиибин бэйэм диэки тардабын, уҥа атаҕым аллараа диэки тардар буоллахпына, хаҥас илиибин бэйэм диэки тардыһабын. Онтон тарбахтарбын илиннэри ууран баран, тобуктарбын биирдии-биирдии бэйэм диэки тардабын. Бу буоллаҕына маннык хамсаныы ис органнар уһукталларыгар көмөлөһөр уонна үлэлэрэ чөл буоларыгар көмөлөһөр. Киһи сытан эрэ ник хамсанар. Сытан эрэ маннык хамсанабын, сиспин аллараа сыһыарабын сиргэ. Онтон буоллаҕына Иккис эрчиллиим скотч диэн ааттаах. Холобура, скотчту араарар курдук эмискэ барытын бииргэ буолбакка, биирдии-биирдии араараммын сиһим тоноҕоһун өрө таһаарыахпын наада уонна биирдии-биирдии сиргэ түһэриэхпин наада. Манна эмиэ бу сиһим аллараа өттө сиргэ сыстар буолуохтаах, илиибин илин диэки. Уонна биирдии-биирдии таһаарабын. Атахпын 90 кыраадыс токурутабын уонна санным кэтитин саҕа сиргэ санным кэтитин саҕа гына уурабын. Бастаан копчикпын араарабын, илиибин уонна сиһим тоҥоҕоһун биирдии-биирдии араараммын өрө таххабын. Холобура биэскэ диэри ааҕабын. Аха, маннык кыратык тура түһэбин уонна биирдии-биирдии барытын сразу буолбакка биирдии-биирдии сыһыаран аллараа түһэбин, түһэрэбин. Маннык биэстэ, уончата оҥоруохпун сөп. Бу уһуктарбар көмөлөһөр. Онтон хаҥас атахпын көннөрөбүн, уҥа атахпын токурутан бараммын хаҥас тобугум илин эбэтэр кэлин өттүгэр уурабын илиннэри. Уҥа илиибин уҥа диэки уунабын, аха. Уонна буоллаҕына бу хаҥас илиибинэн тобукпун сиргэ сиргэ аллараа түһэрэ сатыыбын. Бу санныбын сиртэн араарбакка аата холобура бүттүөр оҥорор буолахпына санным сиртэн маннык арахсыахуктаах. Маннык тэҥник аһаа сытыахтаах. Эмиэ уончата, сүүрбэччэтэ оҥоруохпун сөп. Бу маннык хамсаныы ордук систэрэ ыалдьар дьоҥҥо көмөлөһөр, өрө күүрэ сылдьарын устар, нууччалыы эттэххэ напряжениены устар. Аха, уонна буоллаҕына өссө хамсаныым буоллаҕына маннык ото хаамай боростуой холобура сытан эрэммин өссө туруом иннинэ тобуктарбын кууһан бараммын маннык төттөрү-таары маннык Колобок курдук. Колобок курдук, аха, или Ванька встанька диэн аттыыбын маннык оҥоруоххутун сөп. Ити миэттэн сискэ да үчүгэй, киһи Сискэ да үчүгэй, киһи бэйэтэ хомуктарыгар эмиэ Сөп, Надеждаттан бу кыдьык даҕаны киһи уйулҕатын кытта тэҥҥэ бу этин-сиэнин, хаанын дьарыктыыр йога диэн буолар булаа дии. Йога хатха дииллэр дии индустар. Чэ, күндү көрөөччүлэрбит тэҥҥэ оҥорсубут буолуохтааххыт. Кэлэр үүнэр нэдиэлэлэргэ даҕаны биһи хайаан даҕаны бары бииргэ эмиэ оҥорон көрдөрүөхпүт. Оттон кылгастык биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит дьэ аҕыс 94 279 сүүрбэккэ 62 Индия туһунан дьэ Индияҕа ким сылдьыбытай туох санаалааххытый дьэ хайдах дойдунуй билигин тон Хайаатар даҕаны үллэстиҥ диэн үллэстиҥ диэн ыҥырабыт. Хайаан даҕаныттан биһиги манна кэпсэтиигэ кыттыһыҥ быһа эфиргэ илэ-хоро сэһэргэһиэххэ. Дөрөтөн Петр, бу Индия туһунан чахчылары биһи көрөөччүлэргэ билиһиннэриэххэйиҥ эрэ. Дьэ ол курдук Индияҕа Уопсайа 32 ЮНЕСКО-ҕа киирбит аан дойдутааҕы эбийиэктэр бааллар эбит. Балартан саамай аатыраллара, биллэн турар, Тадж Махал буолар. Онтон индустар бэйэлэрэ олус вегетарианецтар диэххэ сөп. Уопсай киһи ахсааныттан түөрт бырыһыан бары эттэн аккаастаммыт дьон буолаллар. Биһиги түөрт жыл кэмнээх эбит буоллахпытына, Индияҕа алта жыл кэмэ баар эбит. Киинэ индустрията бу дойдуга күүскэ сайдыбыт сылга тыһыынча тан тахса киинэ тахсар эбит. Америка холбоһуктаах штаттарын кытта тэҥнээтэххэ улахан көрдөрүү буолар. Индия национальнай утаҕынан чэй буолар. Итиннэ сылга 1 миллионтан 1 миллион тонна манго фруктаны үүннэрэллэр эбит. Саахыматы Индияҕа айбыттар. Уонна баттах суунар шампунь эмиэ Индияҕа айан турардаахтар. Саамай элбэх ынах үүтүн оҥорон таһаарар дойдуттан Индия буолар. Итиэннэ 100 миллион сыл анараа түгэр Индия дойдутугар Индия дойдута арыыга турбат үбүт. Ити курдук дьэ араас чахчылар бааллар. Билигин биһиги күндү көрөөччүлэр кылгас рекламаҕа барабыт. Ол кэннэ көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан саҥа күн биэриини көрө олороҕут Онтон бу Андрей Савич Борисов тэрийбит Олоҥхо театра Индияҕа сылдьар бүтүн Азиятааҕы Бхарат Ранг Махотсав диэн театральный фестивальга ыҥырыы тутан испэктээкиллэрин көрдөрдүлэр. Бу фестивальга Олоҥхо театра Матрена Корнилова туруоруутунан Дьырыбына дьырылыатта диэн испэктээкили көрдөрүө. Оттон салгыы ыраах Индияттан кэлбит устууну бары бииргэ көрөн ааһыҥ доҕоттор. Сеп, оттон бу олунньу 12 күнүгэр Нью Делига көрдөрдө, онтон бүгүн олунньу 14 күнүгэр Накпур куоракка көрдөрөөрү бэлэмнэнэ сылдьаллар. Бискихилери бағары хайың Олоҥхо театры корононтон салгы ыраах Индияттан кэлбит материалы көрүөх хайың. Биһиги көрдөһүбүтүн ылынан Олоҥхо театрын артыыһыгар Прокопий Ивановка быс булан устубутугар барҕа махтал буоллун. Видеону көрүөх хайың. Дорооболоруҥ саҥа күн көрөөччүлэрэ Индияттан, Нью Делиттан. Нью Дели куораттан ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун эһиэхэ. Биһиги бу Олоҥхо театра Нью Делиттан Нагпур диэн куоракка көтөн эрэбит. График плотный. Бүгүн бүгүн оонньоотубут. Бүгүн оонньоотубут. Хассын Нагпур диэн куоракка. Өйүүн Нагпур диэн куоракка оонньуохтаахпыт. Биһини Индияҕа хайдах көрүстүлэр? Наһаа үчүгэй көрүстүлэр. Фестиваль эбит биирис төгүлүн ыытыллар манна Индияҕа бэйэлэрин олоҥхолорун Махабхарата диэн ааттаах эпостарын фестиваля. Араас дойдулартан бааллар бу фестивальга кытта кэлбиттэр. Англияттан, Америкаттан, дойдулартан кэлэн кыттан Биһи барбыт бүтүн Россия аатыттан, Саха сирин аатыттан Олоҥхо театра Индияҕа. Бу Олоҥхо театра бу турар. Үрүөттэһиҥ! Thank you, thank you so much. Thank you so much. Friends, we are fortunate enough to have among us renowned Кырдьык даҕаны өрө көтөҕүлүүлээхтик, астыктык сылдьаллар эбит. Онон биир дойдулаахтарбытыгар, Олоҥхо театрын артыыстарыгар, үлэһиттэригэр, режиссердарыгар барыларыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Оннук, оттон бу биһиги көрөргө курдук бүгүн индиялар буолан турабыт. Тон хайатар даҕаны бу кэрэ көстүүлээх, күлүмүрдэс таҥаспытын туһунан кэпсээтэхпитинэ табыллар. Оннук. Ото кэрэ аҥардар дьэ таҥастарын суолталарын туһунан. Ото индустар былыр-былыргыттан кинилэр таҥас уонна солкоттон, араас материалтан таҥас оҥорорунан биллэллэр. Оттон дьүһүннэринэн араарар эбит буоллахха, бу кыһыл өҥ өҥнөөх дьүһүннээх таҥаһы бырааһынньыктарга кэтэллэр эбит. Оттон саһархай өҥө дьахтар эр киһитигэр эрэҥҥитин туоһулуур, сылаас сыһыанын көрдөрөр эбит. Онтон дьахталлар таҥастара бу мин кэтэн турарым саари диэн ааттанар. Саарины тигэргэ уопсайа 9 метрэ сыаналаах таҥас барар эбит. Онтон бу браслеты чури диэн ааттыыллар эбит. Бу сулхулуон муоһуттан, араас таастартан, кораллартан оҥороллор эбит. Онтон моойго кэтэр киэргэли хаара диэн ааттыыллар эбит. Онтон мин кэтэн турар уһун пиджакпын дьэ шервани диэн ааттыыллар эбит. Тобукка тиийэр эмиэ иһинэн ырбаахылаах буолар. Ол онтуката курта диэн ааттанар бүрүүкэлэрэ чуридар диэн ааттанар эбит. Дьэ курдук бу оттон кэрэ дьүһүнээх, кэрэ мөссүөн буолан тураммыт диэххэ сарсыардабытын салгыы ыытабыт. Билигин оттон дьэ үүнэр нэдиэлэбитигэр халлааммыт туруга хайдах буолуой, үгүс көрөөччү дьэ кэтэһэ олорор буолуохтаах, онон биһиги билгэһиппит Тускул билигин санаатын үллэстэр. Ытыктабыллаах телевизор көрөөччүлэр, үтүө сырданан. Билии төрдө билгэ хаан сыла уонна Одун хаан ыйын ортолооппутунан эҕэрдэ буоллун. Былыр-былыргаттан тымныы оҕуһун муоһа олунньу ый 12 күнүгэр, иккис муоһа олунньу ый 24 күнүгэр түһэр этилэр. Өбүгэлэрбит халлаан иттиктэрин хаамыытынан олохторун-дьаһахтарын тэринэллэрэ. Ити аныгы астрономия үөрэҕин кытары сөп түбэһэр. Билигин олунньу ый 15 күнүттэн сүүрбэ күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыаххайыҥ. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга дьэ билигин халлааммыт тып биллэр биллэ бу улахан циклонканан биллэ ылыйда диэн тиэхэ Ол курдук билигин түүҥҥү өттүгэр 37-35, күнүһүн 29-27 градус тымныы. Онто кэлэн нэдиэлэ сэрэдэ чэппиэр диги күнүскү өттүгэр 24, 23 градус, түүнүн 27, 26 градус буолуоҕа. Бүлүү бөлөҕүн улуустарга. Бүлүү бөлөҕүн эҥэр улуустарга манна олох сылаас турар диэн этиэххэ сөп. Ол курдук холобура билигин түүҥҥү өттүгэр 29-18 градус тымныы, күнүһүн 19-12 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 31-32, онтон күнүһүн 24-23 градус буолуоҕа. Соҕуруулар хаалуустарга билигин сылаас турар, ол курдук түүҥҥү өттүгэр 16-15 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 13-9 градус тымныы, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 21-23 градус тымныы, күнүһүн 16-15 градус тымныы буолар. Өймөкөөн диэки, Өймөкөөн улууһугар. Өймөкөөн улууһугар тамана тымныы оҕус тиэтиэх наада ол курдук холобура билигин ылыйан турар түүҥҥү 437, күнүһүн 28, 31. Ол кынан баран кэлэр сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥү 4 1 3 градус тымныы буолуоҕа, күнүһүн 32, 35 градус тымныы буолуоҕа. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга билигин иммиэттон бу хоту улуус диэтэхэ балай да ылыйан турар. Түүҥҥү 37 35, күнүһүн 21 27 градус тымныы. Онтон сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 31 33, күнүһүн 27 25 градус тымныы буолуоҕа. Аны Халыман дигир эҥэр улуустарбытыгар буоллаҕына билигин эмиэ үчүгэй. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 34 30, күнүһүн 26 25 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 31 32, күнүһүн 26 24 градус тымныы буолуоҕа. Арка Арктика улуустарыгар билин былыт кэлэринэн сылыйан турар. Ол түүҥҥү өттүгэр 31 22, күнүһүн 23 19 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдики түүҥҥү өттүгэр 24 28, күнүһүн 16 25 градус буолуоҕа. Олунньу ый 12 күнүгэр тымныы оҕуһун бастакы муоһа түстэ. Айыыккыт суола арылыннын, иэйэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, күнтэн быаҕытын төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Дьэ тускул ити курдук үүнэр нэдиэлэҕэ хайдах халлаан туруга республика үрдүнэн турар туһунан билгэлээтэ, тускулга биллэн турар махтал быһын ыытабыт. Отон бу бэҕэһээ биһиэхэ олунньу 13 күнэ. Ийэ тыл бу сурук бичик күнүн бэлиэтээбиппит. Сахалар отон бу бырааһынньык биһиэхэ хайаатыр даҕаны сылын ахсын сайдан иһэр диэтэххэ сыыспаппыт буолуо. Биһиэхэ Гаврил Григорьевич Таратоев ыалдьыттыы кэллэ. Хотугулуу илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культураларын үнстүүтүн дириэктэрэ, тыл билимин, билимин хандьыдаата. Үтүө сарсыарданан. Хаҥа күн үүммүтүнэн Саҥа диэххэ. күн Үтүө үүммүтүнэн. сарсыарданан. Дьэ, бу сахабыт төрүт тылбыт иһитиннэрэр көрдөрөр эйгэҕэ билигин дьэ таһыма хайдаҕый аһаҕас кэпсэтиигэ баһаҕасы киириэххэ. Сөп, бу мин өйдүүрбүнэн журналист саамай оттон туттар тэрилэ, кылаан ньымата кини тыла буолар. Онон буоллаҕына журналист хас күн аайы идэтин таһымын үрдэтиэхтээх, билиитин көрүүтүн кэҥэтиэхтээх, тылыгар олус иэлии иһирэхтик сыһынныахтаах. Инньэ диэн туран бу кэлиҥҥи кэмҥэ көрдөххө, бу Хаха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа үлэтэ сэргэхсийдэ. Халайааччыгытыгар Олег Марковка дьэ махталбын этэбин. Ол курдук бииртэн биир сэргэх биэриилэр таҕыстылар. Холобура ити Талбан, тыа сирин ыччата, ханаа күүһэ. Ити курдук дьэ инники хоту дьулурҕатык баран иһиҥ, хаҥаттан хаҥа идиэйэлэри, бырайыактары киллэрэн иһиҥ. Уонна биир үтүө хаҕалааһыҥҥыт ити куйаар ситимигэр, YouTube каналга Чохоон диэн оҕолорго аналлаах бу билии-көрүү түһүлгэтэ төрүттэммитэ буолар. Ити отон үүнэн эрэр ыччакка төһүү күүс буолар буоллаҕа дии. Биллэн турар, итинник наада биһиэхэ. Ыччат, ыччакка аналлаах элбэх биэрии баар буолуохтаах, ойуулук баар буолуохтаах. Ити ойуулук диэн тугу эппитим буолуой? Отон киһи көрөн Мультик. Ойуулук дэнэр эбит. Билигин буоллаҕына элбэх ити термини аяллар дьон. Олортон ити биир саамай табыллыбыт терминнэрэ ити ойуулук диэн буолар. Уруһуй киинэҥин диэһи дьуппут мультик диэн. Ойуулаан көрдөрөллөр. Ойуулаан көрдөрөллөр. Ол иһин ойуулук дииллэр. Ону билиҥҥитэ олох сүөлүк ити термин. Ол гынан баран эһиги элбэхтик саҥардаххытына ити киирэн хаалыан сөп. Киирэн хаалыан сөп. Отон кыдьык даҕаны бу ойуулук диэххэ киһи хараҕынан бастаан утаа көрөр булаа. Онтон дьэ кулгааҕынан үөрэнэн кини хаста даҕаны иһиттэҕинэ бу үөрэнэн хаалар. Отон бу институт институту халайан олороҕут эһиги бу устудьуоннар төһө интэриэһиргииллэри, оны төһө элбэх оҕо үөрэнэрий? Биһиги үөрэхпит кыһатыгар билигин аҕыс сүүсчэ оҕо үөрэнэ сылдьар. 9 хайысханан үөрэнэллэр. Урукку курдук бу хахаһалаатара диэн буолбатах. Билигин биһиги олус кэҥээн олоробут, араас идэлэри биэрэбит. Ол курдук хаха тылын үөрэтэрбит таһынан олохтоох омуктар тылларын үөрэтэбит. Ону ааһан туризм, сервис диэн ити хаҥа аныгы үйэ идэлэрэ киирдилэр, ону үөрэтэбит. Бу эдэр ыччаты батыһыннарар лидердэри үөрэтэбит. Ити курдук хайысхабыт кэҥээн билигин биһиги ыччаппытын төһө кыалларынан ити төрөөбүт тылын нөҥүө ити туризмы, сервиһи хайыннаралларыгар такайабыт диэххэ. Ото бу эттэххэ саха телевидениета институту кытта, институт преподавателлэрин кытта ыкса үлэлэһэр. Ыкса үлэлэһэр. Биһиэхэ Тылбытын чочуйан, ырытан биэрэллэр. Үс оттон биле ыйга биирдэ хайаан даҕаны үтүө көрсүһүү буолар. Бу көрсүһүү түмүгүнэн дьэ сыыһабыты. Сыыһа халты хаҥарааһын. Ону бардым билэбин. Былырыын холобур эһиэхэ анаан анаан минээн бу хаха көрдөрөр иһитиннэрэр компания үлэһиттэригэр куурус сытан турабыт. Онно сылдьыбыт буолуоххутун сөп. Уонна бэйэм эмиэ манна хаха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыгар сүбэһит эрэдээктэр быһыытынан үлэлээбитим. Инньэ гынан манна үлэлиир дьону халайааччыларгытын Олег Колесовы да буоллун, Николай Бестиневи да буоллун, тиэмэчилик иҥин үөрэппит киһибин. Сөп, Гаврил Григорьевич дьэ кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтал. Биһиги билигин күндү көрөөччүлэр кылгас рекламаҕа барабыт. Тон ол реклама кэнниттэн дьэ WhatsApp-ыты илдьит бөҕөтө киирбит хайаан даҕаны реклама тохтобул кэнниттэн ааҕан иһитиннэриэхпит ол. Дьэ түгүлүтү сырдынан доҕоттор, дьиэҕититтэн тахса илик буоллаххытына дьэ итии үүттээх чэйгитин иһэ-иһэҕит биһиги биэриибитин олоххо түтүмэҥ, биир тыынынан көрө олоруҥ. Дьэ биһиэхэ дьэ бу WhatsApp ситимитигэр араас илдьиттэр киирэллэр. Үүммүт үтүө күнүнэн билигин Индияҕа Саха сириттэн индрайвер сулууспалара бэйэтин программатынан киллэрэннэр дьэ Нагпур куоракка бааллар эбит диэбиттэр. Онон саха таксистара бу манна үлэлии сылдьаллар. Олоҥхо театр онно эмиэ гастролунан тиийдэхтэринэ көрсүө эбиттэр диэбиттэр. Онон дьэ кырдьык сахалар эмиэ бааллар эбит. Аха. Өссө төгүл иһитиннэрилэр киирэллэр хөп. Үтүө сарсыарданан саҥа күннэн биһиги индийскэй киинэлэри сөбүлээн көрөрбүтүн наһаа үчүгэй кинилэри оҥорон таһаараллар. Индия олоҕун туһунан нэһилиэнньэтин ахсаанын элбэҕинэн иккис миэстэҕэ турар Кытай кэнниттэн диэбиттэр. Галина Петровна Лэгэнтэй Тиитэптэр Төҥүрүттэн ыыппыттар. Ыытааччылар Индия таҥаһын таҥныбыккыт олус диэн үчүгэй, кыраһыабайдара дьикти диэбиттэр, махтал доҕоттор. Эһиэхэ анаан кыһаллабыт. Онтон бу «Невестка по расчету» диэн киинэ күлүүлээх киинэни көрө сылдьабыт. Артыыстар мимикалара олус үчүгэй. Күн аайы күлэн биэрэбит, позитив бөҕө диэбиттэр. Ото били кыдьык индийскэй киинэ барта тыдыш тыдыш диэби курдук балаачы. Хас биирдии маннык түһэн иһэрэ, эгин бытаан баайым буолааччы. Ити билигин аһайдан турара. Оннука. Ото ити мааҕын этэн аһарбыппытын курдук Америка, Америкаҕа Америка кэнниттэн иккис миэстэ сылдьар эбит киин оҥорон таһаарыытыгар. Сөп оттон дьэ бу нэдиэлэҕэ араас омук таҥаһын кэтэн саҥа күнү киэргэттигит Айталина Петр эҕэрдэ эһиэхэ диэбиттэр. Махтал доҕоттор. Отон бу билигин таһырдьа салгын илгийэр киин куорат бэс чагдалаах паркатыга парката кыһыннары сайыннары өрүү аһаҕас онтон билигин салгын сылыйан бу нэдиэлэттэн хайыһар дьарыга саҕаланна. Биһиги коллегабыт Көтүү Эверстова парка үлэһиттэрин кытта көрсөн сааскы хайыһардааһын хайдах саҕаламмытын билистэ. Ону көрүөххэйин. Саҥа күннэн күндү көрөөччүлэрбит, дьахаллааммыт биллэ сылыйан, сандал саас иһэрэ биллэр курдук буолла. Онуоха Дьокуускайдааҕы сынньалаҥ пааркатыгар хайыһар сезона саҕаланна. Андрей үтүө хасарданнан. Дьара быйыл төһө уһуннаах сиргэ, төһө кэмэдээх сиргэ хайыһар суола оҥоһулуннай? Оттон билиҥҥи туругунан 1 километрдаах диэн бар, уонна 2 километрдаах диэн трасса бааллар. Оттон халгы өссө хаҥа туох суол туйуктаах. Күүстээхтик үлэ бара турар. Быйыл туох уратылаах сезон буолар ибаһасы көрсөбүтүнэн Быйыл буллаҕына биһи бу сүүстэ сүүстэ сүүстэн тахха хаҥа хайаһарыллыбыт, саҥа палка ыллыбыт, трассабытын кыратык хайаан бердибит, тупсаран бердибит. Оннуттан бэлэмник былырыҥҥытаар ордук. АТМ диэн фирматтан заказтаабыппыт, барыта үчүгэй хайыһардар. Специально для классического хода хайыһардары заказтаабыппыт. Пластиковый хайыһар специально для классического хода бу кыракый туохтаах насечкалаах, били биир сүргэ халтырыйа-халтырыйа турбатынан гына для начинающих и для любителей барсар хайыһардар. Дьон төһө харсабыллаахтык сыһаннаары манна эһиэхэ хасылайар яатти? Хас сыл айарыйабыт. Дьон үчүгэй баатык сыһаннаһар оттон. Нар хайардыр дьонор баалар ду? Баалар бөҕө буллаа дьэ. Кыдьаҕастар да бааллар, эдэрдэр да бааллар, нар эдэр дьоннор бааллар. Түгэннэн туһанаммын баскытын таҕыстым. Халлаан үчүгэй баайы, хайардыр, конечно, үчүгэй баайы диэххэ. Суолун иин хайдах оҥорбуттар? Суолун олох үчүгэйдик оҥорбуттар диэх. Биги туохха эбиэккэ постоянно хаамабыт. 2 километры. Кыргыттары кытары паркаҕа кэлэммит хаамабыт күн аайы. Свиһэй оһуобай халгын. Бастакытын хайыһардыы кэлэр киһи хайыһарын хайдах талыктааҕай кэпсээрэ? Хайыһар талалларыгар ростон тутулуктаах. Киһи ростуттан онно атаҕын таҥаһын размерыттан. Атах таҥаһын размера понятно, оттон ростугар буоллаҕына правила руки диэн бар, бу диэн руки, онно маннык көрөллөр. 30 сантиметр, аха, бэйэн росткытын 30 сантиметр уһун хайыһар, палкан буоллаҕына 30 сантиметр кыракый курдук. Ну, то есть хайыһарын на вытянутой руке үөһэ, палкан буллаҕына на уровне плеч буолар. Хайыһар аһовай буллаа дии киһиэхэ Осайынан бу таһырдьа, тем более ойуурга сылдьара киһиэхэ олус туһалаах. Ыраас салгын, движение, учумпу, осайынан киһи хынньанарыгар, оһуобай хынньанарыгар, онно бэйэтин өрө тарданарыгар оһуобай көрөр. Чөл олох тутарга самый үчүгэй. Бу субботаҕа олунньу 15 күнүгэр Сарсын. Сарсын буолар. Чөл олох пропагандата диэн буолуоҕа. Уонна итии чэйдээх, үөллээх ааһыаҕа. Онно ыаллар оҕолорун игин илдьэ кэлэннэр семейный туох хассыырда аһардыахтарын хөп. Хассыырда 11 чаастан. Сынньалаҥ күнү. Сынньалаҥ күнү. Саҥа күнүнэн! Онон бу өрөбүл күннэри көтүппэккэҕит, куоттарбаккаҕыт күндү көрөөччүлэрбит, хайаан даҕаны бу сынньалаҥ пааркатыгар тиийэҥҥит хайыһарга кыттыһыҥ, хайыһарга туруҥ диэн Чэбдигириҥ диэн биһиги ото сүбэлиибит. Ото бүгүн тапталлаахтар күннэрэ, дьэ бу тапталбытын эдэр ыаллар, эдэр дьоннор хайдах харыстыыбытый, хайдах гынаммыт биһиги өр бииргэ олоробутуй диэн ыйытыыга биһиги ыалдьыттардаахпыт. Людмила Яковлевна Васильева уонна Петр Семенович Васильев бу дьэ үйэ аҥаара олороннор, эн-мин дэһэн олорон бу биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө ыалдьыттарбытыгар эһиэхэ биллэн турар бастатан туран махталбытын тиэрдэбит, кэлэн ыҥырыыбытын ылаҥҥыт кэлэн олорогуттан олуһун диэн астынабыт, уонна үөрэбит, долгуйабыт. Баһаалыста бэйэҕит тускутунан көрөөччүлэргэ билиһиннэрин эрэ. Сөп. Биһиги буоллаҕына бу кэргэмминэн Петр Семеновичтыын олох оҕо ааспытыттан иккис кылаастан ахсыс кылааска диэри кэккэлэһэ олор ыаллыы олорбуппут. Биир кылааска үөрэммиппит. Онтон улаатан баран кыратык армияҕа бара кэргэним армияҕа баран мин орто оскуоланы бүтэрэн үөрэх бүтэрэн баран дьэ үөрэх быыһыгар көрсүбүппүт. Кини армияттан кэлбитин кэннэ. Онно дьэ саҥа харахпытынан көрүстүбүт. Уол кыыс диэн онно билистибит көрүстүбүт. Үчүгэй оҕо оҕо курдук курдук көннөрү табаарысты бары бииргэ табаарыс олох кинилэргэ ханнык да чувство суох буоллаҕа дии. Өссө биир көрүдьүөс түгэни кэпсээтэххэ бэһис кылаастан саҕалаан мин кэргэммэр почтальонка этим. Табаарыс. Оннук мамыйан эмиэ баар этэ. Оннук курдук дьэ олох бииргэ суулаһан, үөрэнэн бараммыт буду кэргэнии буолуохпут диэн түһээн да баттаппакка сылдьан эмискэ көрсө түстүбүт. Улаатан бараммыт. Онно эмиэ хаҥа харахпытынан көрүстүбүт. Дьэ ону кэпсээри. Дьэрэ Петр Федорович. Манны кэккэлэ олорон битсе мэ оонньуу көрүлүөн онтон армия бааттым оттон выпуска каттым армия алтуга хатталах. Ама кэмэ киһи деревне мээчиктииллэр онно тиийдим. Тиийбитим Люба турар эбит. Люба яна, дина Людмила на Любадан берлер. Инен бутыялар. Я толы бистен, эммиден. Онтон бара алтым узбаланты келбитим. Кэлэн макинди үөрэммите. Бедбра э туох ветеринар диэн битэрбит. Бедбраш. Оба да хасааскытыгар көсүбүккүтүй? Аттан Хүббэ күөр була. Аннык булу. Мин буллаҕына иккиэн тэҥ кини мигиттэн биир эрэ сылаҕа. Аха, бииргэ олох аравешница, аравешница. Онну көрсөн баран таптаһан, онтон мин буллаҕына ол каникулга кэлбиппэр эмиэ хүрөхпүт хамсаатын иннээтэ. Биирдэ уол хуох эбит. Киэһэ оҕолор бары ыччаттар бары үлэтэрэ баран халлахтара дии одноклассниктар. Ону волейболга тиийбитим, волейболлуу сылдьар эбит, ону көрөн баран эмиэ хайдах эрэ атын чувство киирэн хаалла. Онтон аны кини миэхэҕэ ол уоппуска, армияттан уоппускаҕа кэлэн баран Опускатым миэхэҕэ атаарда. Онон кэпсэтии суох, мен үлэ бөҕө ийэм олох өлөр гырытыр өйдөһөттөр этэ инньэ гынан на дьиэ уот көрүүтэ. Кини буолла ханна да күлэйдии барбаппыт. Тоҕо берем улар маки өтүлү бар Ол кэнники, ол кэнники ди студенны хыдьы. Ол студентка буоттум кэннэ. Маҥнай көсүүгэн аммар дүөр олор. Ол бастакы курска киирбитим кэннэ каникулга кэлэ харыттахпын онно дьэ ол аммаҕа киирэн сөтүлүбүт, эҥин күлэйдибит. Ыраас таптал историята. Оттон Людмила Яковлевна олоххут устата эһиги түөрт оҕолооххут, сэттэ иһиэннээххит. Дьэ билигин Дьокуускай куоракка баар эбиккит. Дьокуускай куоракка. Бэйэҕит Тааттаттан төрүттээххит. Таатта Чычымаҕыттан. Кулачиков, Эллэй, Эллэйи уонна Мординов төрөөбүт Өксөкүлээхтэр дойдулара. Олус үчүгэйкээн бу сиэдэрэй Кыһыл көмүс свайба. Кыһыл көмүс свайба буолан ааспыт баһаалыста маны көрдөрүөххэйиҥ. Уонна хас сиэннээххитий, хас оҕолооххут, түөрт оҕолооххут? Түөрт оҕолоохпут бу турал олороллор. Ити улахан уолбут семьята. Көстөн ааста бу манна баар эмиэ. Ити бу буолла барыта оҕолорбутун кытта турабыт. Икки кыыстаахпыт, икки уоллаахпыт. Улахан уол Хуопар, папатын аха уолун үктээн кыыс быраас, улахан кыыс быраас, кыра кыыс инженер-технолог. Уонна уолбут ювелир кыра уолбут. Сиэннэргит эмиэ этэҥҥэ? Сиэннэр оттон үс улахат үс улахаттар бу үлэһиттэр буола сылдьаллар бэйэлэрэ икки кыыс кэргэннээхтэр уол пока кэргэннэнэ илик үлэлии сылдьар специальностаахтар. Отон дьэ хайдах бу эдэр эдэр ыалларга эдэр ыалларга эдэр ыччакка тугу сүбэлиэтигитий хайдах гынан тапталлар харыстаан бу үйэ аҥаара олору Аха, үйэ аҥаара олорорго туох барыта буолар олоххо ыарахан да баар буолар, үөрүүлээх да түгэннэр элбэх буолаллар, ол быһыгар дьиэһигэр оттон өйдөспөт быһыым иһин тахсар буоллаҕа дии. Ол гынан баран ол кэмҥэ син биир утары баран сразу этиһэн охсуһан барбакка аһарына үөрэннэххэ киһи ханнык баҕарар момена туоруон сөп. Аха, ол иһин була кыранын аха үлүннэрбэккэ, бэйэ-бэйэни харыстаһан, Уонна ол биэһин сылы быһа ким хайдах ханнахха үөрэрин хомойорун билсэр буолахпыт дии. Аны кини мин нервэбин тугунан таарыйарын билэр, мин кинини хайдах уоскутары билэбин буолла дии. Ол иһин ону билэҥҥин муударайдык ход оҥороҕун. Ол бар диэ. Ону утары бардахха истээн төрдө буолар буолла дии. Ол иһин айдааны таһаарбаккына, оҕолорго эмиэ оҕордук курдук гына. Уонна бу көрөөччүлэрбитигэр бүгүн Людмила Яковлевна бу уран илиигинэн оҥорбут талааҥҥын арыйаҥҥын билигин дьарыктанар эбиккин дии иллэҥ кэмҥэ. Атын мин оскуолаҕа 25 сыл үлэлээтим. Онно оҕолору наар иискэ үөрэппитим. Онно ол үөрэтэр кэммэр оттон бэйэм дьиэ-уот үлэ түбүк бөҕө папабыт куруук суолга сырыттаҕа дии. Инньэ гынан буоллаҕына иистэммэт этим. Бу куоракка киирэн бараммын саҥа хаҕалаатым. Иллэҥсийбиччэ. Билигин олох иллэҥ буоллаам дии. Туох да сүүһү да суох, оҕуруот да суох, туох да дьиэ-уот да көрүүтэ суох, үлэ да суох буоллаа дии. Ол иһин дьиҥнээх бабушка буола олороммун бээ бу барса оҕолорбор сиэннэрбэр анаабыт үлэлэрин. Ото бу Петр Семенович идэтинэн бэйэтэ уһун айаҥҥа турунан айанныыр киһи. Оппар Кинигэтин сүрэхтээбит. Бу маннык кинигэлээх хапса. Эту маннык харбалаах диэн. Суоппардара диэн. Коммунизм. сылы Упарда хаалаалаaba диэн оҥорбутум. Упардарга кинигэ Упардарга маннык кинигэ даҕасыйан бичиктэр үөрбүттэрэ. Бичиктэр инньэ диэн наһаа сонурхаабыттара бу. Ким да хоппардар. Бу барыта хоппардар. Бииргэ үлэлээбит суоппардарын туһунан. Хайда айаннаабыттара иннээттэрин барытын мүччүргэнэ арыыла барыта бар иннэ. Кыдьык даҕаны. Хеттуон чеки. Бэйэтэ манна олорор хобу хеттуон бииргэ үлэлээбит киһитэ. Бу бииргэ олорорго үлэлиин тэрилтэн иһэн коллектив үчүгэй буллаҕына киһи эмиэ туохтуур эбит. Поддержкаланар эбит. Мин манна манна кэлэммэ иннинэ кэн төлөөбүтүм билем булга. Мин үөрэнэр сылларбын миигин батынан киирэн баран. Бирге херитарга хупардаатым. Онто хопкоз директорыгар балы бүтүрин тигебеске хупардаатым. Сен онто билим булла манна десакули Кушнин иеңе. Петр Семенович уонна Людмила Яковлевна яхатын кыдьык даҕаны уһун иэлээх тапталлаах эбиккит. Онтон кэлэн махтал. Ыалдьыттарбытыгар билигин кылгас реклама барабыт. Та бәтинсә ахсын киһә 10 частан биһиги ханаалбытыгар эрэллээх көрөөччүлэр билэр буолуохтаахыт бай бери тахсар. Ча күнү табарыстар, биһиэхэ хас биэри айы үһәттен тойоттор. Хас бәтин сақсын кехалтан бай бири. Бири айы саңа үле, саңа эде. Бай, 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 бай. Көрүй қанады е. Келе жанда. Саха билиллах мелодиха элбэх ырыа ааптара Сахар Республикатын үөрэҕириитин уонна культуратын туйгуна Николай Слепцов соторутааҕыта кини талааныгар сүгүрүйээччилэргэ айар киэһэтин бэлэх уунна. Дьоро киэһэ ааптар ырыалара тыыннаах доҕуһуолланан бэйэтин толоруутугар ылланан биир дойдулаахтарын үөрдэ көтүттэ. Ол туһунан сюжеты көрүөххэйиҥ. Лирик мелодист хоту дойду хоһуун уола Николай Алексеевич Слепцов хотугу мустаах байҕал кытылыгар турар Дьүкээгир нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Кэлин улаатан оскуоланы бүтэрэн Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж музыка салаатыгар үөрэнэ киирэр. Онтон ыла кэрэлиин кэккэлэһэн, күн бүгүнүгэр диэри ырыа олоҕун аргыһа буолбута. Үксүн Дьааҥы поэттарын хоһоонноругар уруйталыыбын. Сөп. Уонна Ыстапаан Дадаскиновтыын эмиэ элбэхтэ алтыһан үлэлээбиппит. Кини Дьааҥыга элбэхтэ кэлэ сылдьыбыта. Онно кэллэҕинэ кини наар хоһоон хоһиилаах кэлээччи. Кини хоһоонноругар олус табыллан кини лирик. Ол иһин мин мин эмиэ сөп түбэһэбит матыыптарым киниэхэ. Уонна ырыаҕа тахсарга олус үчүгэй тыллардаах. Баһылай Дьүдьүүкүҥҥэ айыллаанам табыллыбыт дьианыыбын, Христофор Гороховка көҥүллээх хомустардыым дьэ, чэ элбэхтэр дьэ. Виктор Стручковка оҕом сыта. Саха сиригэр киэҥник биллибит, уостан түспэт ырыалардаах мелодист дьон-сэргэ өйүгэр-санаатыгар, сүрэҕэр дириҥник иҥэ сылдьар. Бүгүн биһиги Колябыт ырыаларын истэммит, оччотооҕу эдэр хааспытын наһаа санаан аастыбыт. Коля сүрдээх элбэх үчүгэй баҕайы ырыалардаах. Ити ырыаларын кини бу эдэр ыччаттарга, бэйэтин үөлээннэхтэригэр, доҕотторугар үөрэппит талааннаах киһи. Үксэ таптал үчүгэй кэрэ туһунан уонна бу дойдутун дьааҥы кэрэ айылҕатын туһунан ыллыырын айарын биһиги дьоммут антаҕай сэҥээрэн үөрэ-көтө истэллэр уонна кини кини ырыатын нөҥүө бу республика Дьааҥы дьоно-сэргэтэ айылҕата хайдаҕын кини айымньыларыттан республика дьоно билэллэр. Николай Алексеевич билигин Дьокуускайга үһүс нүөмэрдээх Катюша уһуйааҥҥа оҕолорго анаан ырыа айар, сахалыы ырыа дьикти кэрэ алыбар угуйар. Бу курдук Николай Слепцов ис сүрэҕиттэн айыллан тахсар матыыптара дууһаны сылаас иэйиинэн сылаанньыта, угуттуу, кууһа турдуннар. Чохоон Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, саха тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. YouTube каналыгар киирэн суруйан көрдүөххүт оннугар бу QR коду хаартыскаҕа түһэрэр курдук төлбүөҥҥүтүн чугаһатыҥ. Оччоҕуна тута чохооҥҥо киириэ. Суруйтарыҥ, күннэтэ киирэн саҥа биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ. Чохоону булар олус судургу. Сардыгатыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ. Айыыһыттарбыт арыал. Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэхпит. Тегүн таварыстар биһиэхэ хас бири айы үһәттен тойоттор. Хас бэтин сахсын киһал таңартан бай бири. Бири айы саңа үле, саңа эде. Бай, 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 бай. Көрүй қанады. Келе жанда. Хеп Күнүнэн үтүө сарсыарданан дьэ бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүөх иннинэ өссө биир ыалдьыттарбытын үөрэ көтө көрсүөҕүҥ. Ол курдук бүгүн олунньу 14 күнүгэр бары билэргит курдук сүрэх тэтимэ диэн ааттаах улахан саҥа сонун проект буолаары турар. Дьэ Триумф сырдык уораҕайыгар, спорт барыһыгар дьэ араас сыллардааҕы хит ырыаларын бэлэхтээри артыыстар бэлэмнэр, көрөөччүлэри барыгытын долгуйа күүтэбит. Бүгүн биһиэхэ бу артыыстартан оттон эмиэ саамай бастыҥнара, итиэннэ элбэх хит ырыалар ааптардара Саха Республикатын культуратын туйгуна, ырыа айааччыларын союһун чилиэнэ, баянистар, гармонистар союһун председателэ, Эйгэ студия салайааччыта Алексей Потапов кэллэ. Онон сэргэ Михаил Павлович Сергеев биһиги тон Саха көдөрөр иһитиннэрэр компания креативнай продюсера бу сарсыарда бу проект туһунан кэпсиэҕэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө тапталаахтар күннэринэн биһиги көрөөччүбүт эмиэ барыларын эҕэрдэлиибит. Онтон бүгүн бу олунньу 14 күнүгэр Өрөгөй спорт комплекска ыытыллар сүрэх тэтимэ диэн тэрээһиҥҥэ барыларын ыҥырыа этибит. Онтон таптыыр доҕогутун туппутунан оттон бу киһини тэҥҥэ бигэ тарыхха диэн барыларын ыҥырабыт. Оттон бүгүн хобур киин куоракка туох улахан атын тэрээһин суох эбит. Ол иһин мэһэн ахпарыттан ааспыт кэми ахтыһа, хор биһи кэмин ааҕырыыларынан инник ыллаан, туойан, үҥкүүлээн бу күнү бэрт сэргэхтик атаарыахха сөп эбит. Ини хайдах буолары холобура бары туран анта танцполга көрөллөр дуо эбэтэр олору? Оттон хытыахпын да сөп. Баҕарар буоллаххына. Оннук киэҥ куоҥ угуна. Киэҥ куоҥ, онто олоро бахан олороҕун, тура баха тураҕын, оттон үҥкүүлүүргэ анаан маннык миэстэ баҕата эмиэ бэлэмнэннэ. Ото уратыта диэн бу кэнсиэр биһиэхэ дискотекалаах быыһыгар ырыһыт тахсар, онтон үҥкүүлүүгүн. Онон бу ырыһыттар ырыаларыгар ыллыыр да кэмнэригэр холобур били тапталаах таһдьа бохоттонон манык бытаан дарылар бар булахтар ол иһитиннеме ырыаҕа уйдараңынан лахата бу хаама түмэһэн ахпат тапталаахтар ырыала өтө тапталаахтарга олох гимн буолбут ырыаларын тобу Алеша доҕорбут Алеша ыллыыр Алексей Потапов онтон кинини кытары дьэ бүгүн киһэмиэ кэлэн астына дуоһуйа тэҥҥэ бииргэ ыллыахха Наһаа үчүгэй тэрээһин. Бу тас дойдуларга, бу Москваҕа даҕаны биһиги Россия киин куоратыгар маннык тэрээһиннэр эмиэ буолаллар. Оттон биһиги Дьокуускай куораппытыгар бу быйыл бастакытын ыытыллар. Дьэ доҕотторунан хайаан даҕаны көтүтүмэҥ, саамай улахан бүгүҥҥү бу һааскы бастыҥ тэрээһини. Дьэ, Алексей, бу тэрээһиҥҥэ хада бэлэмнэнэ дьааны ханнык ырыаларгын ылыах? Эйэлээх аҕарда дорҕоонноох дорооболорун. Бука бары Хахабыт сирин бар дьоно, бука бары сүрэхтэри тэбэрин тухарытан бары даҕаны биһиги таптал сылаас иэйиитигэр куустара сылдьар бары дьон сир үрдүгэр саамай күүстээх иэйиини бука бары өрө тутааччылар, бары кэргэннии дьон уонна аналларын буола иликтэргэ аналгытын, дьиҥнээх тапталгытын көрсөргүтүгэр баҕарабын. Дьэ, оннуттан түгэнинэн туһанаммын тапталлаахтар күннэринэн өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Бу тэрээһин туһунан эттэххэ, чахчы даҕаны ураты тэрээһин буолаары турар. Өтөрүнэн маннык саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания маннык тэрээһини оҥоро илик. Дьон үҥкүлүү-үҥкүлүү, бытаан үҥкүүгэ, түргэн үҥкүүгэ уонна уопсанан дэлэҕэ тиэхтэрэ да чахчы даҕаны таптал бырааһынньыгар таптал туһунан ырыалар ылланаллара урукку, хойукку ырыалар ылланаллара бу уопсанан тыллыын-өстүүн, матыыптыын ураты бэйэтэ ис дууһаттан иэйиилээх ырыалар наһаа үчүгэй ырыалар. Онон дьэ бука бары эппиккэ диэри кэргэттэргитигэр истиҥ бэлэх чахчы даҕаны күүстээх тапталгытын өссө бигэргэтэр, урукку-хойукку кэмнэргитин эмиэ санатар таптал киэһэтигэр, таптал тэтимигэр уйдаран кэлэргитигэр ыҥырабыт. Алексей, оттон мин олох бастакы класска, иккис класска үөрэнэ сыртахпына альбомун тахсыбыта. Ити Ити 2 сыллаахха. 2 сыллаахха. Бастакы оччотооҕу кэмҥэ кассета. Онно мин олох кыра олох оҕо яныгар үдүбүн. Харачкалаах маан балахоналаах олоҕун бастакы хардыыта диэн. Аха, өйдүүбүн. Уонна эн ырыаҕын биһиги оскуолаҕа ансамбла эмиэ толорбуппут. Били тоҕо эн кота сатыгын. Оҕо саас диэн. Оҕо саас. Киһи кычытаан уостан түспэт ырыалардааххын, Алексей. Махтал буолуохтун. Дьэ бу уостан түспэт ырыаларгыттан бүгүн быһа тардан көрөөччүлэргэ, тапталлаахтарга анаан ырыата бэлэхтээрэ. Үөрэ-көтө. 2008 сыллаах маҥнай бырыа тахсыбыта. Ол кэмнэргэ бырыа бэйэтэ историялаах бэрт кылгастык сиһилии билиһиннэрдэххэ, маэстро диэн аранжировщиктар күрэхтэрэ буолбута. Онно маҥнай сүрэхтэммитэ. Өр кэмнэргэ өр сылларга сүтэн-сүтэн бараммын дьэ иккис тыыммын ыламмын тахсарбар бу миэхэ күүс-тирэх биэрбит. Онон таптыыр кыыспар диэн бэйэм тылларбар уонна мелодиябар. Сатан мин эппэппин долгутар тыллары Сүрэх тэбэрин күүрдэҕин Ол да буоллар игин Истиҥитэн истиҥдиэх Буолабын эйиэхэ эмиэн Тус-туспа дьылҕалаах Тус-туспа аналлаах Атын дьон буолан сылдьаммын Муҥура суох махтал Үрдүккү сайылҕаҕа Таптыыр кыыспын көрсүбүппэр Таптыыр кыыспын көрсүбүппэр Баҕа санаам миэнэ, ыра санаам миэнэ, Өрүү аттыгар буоларга Олох устуктарын, артык кэргистэрин Иккэйэҕигин туруохпут Тус-туспа дьылҕалаах, тус-туспа аналлаах Атын дьон буолан сылдьаммыт Муҥура суох махтал Үрдүккү сайылҕаҕа Таптыыр кыыспыт көрсүбүппэр Таптыыр кыыспын көрсүбүппэр Таптыыр кыыспын көрсүбүппэр Дьэ, дьохтаан киһи астынар ырыата бу бүгүн тапталлаахтар күннэригэр бэлэх ууммуккар эйиэхэ махтал буолун. Онутон махтал буолуохтун. Аха, бырайыакпытыгар төннүөххэ кыдьыктааны бу киһи көннөрү кэнсиэркэ олорон һылайар эрэ биир сиргэ олорон онтон кыдьыктааны бу уратыбыт диэн үҥкүүлээн хамнанан Киһи туран эрин күлүөн баҕарар итирэҕэ. Таптал туһунан бу Алеша бүтүн курдук таптал туһунан ырыалар уопсанан кини хадара ураты баҕас баҕайабын эйгэлээхтэр. Мээнэ маны оттон кэнсиэркэ кэлэн олоро курдук буолбакка киһи чахчы хадара атын эйгэҕэ да киириэх курдук билэ оттон тапталаахын кытта сылдьаҕын манна биһиэхэ социальнай ситимҥэ үгүс дьоннор хобуруйаллар. Биһиги оттон хоту хас да хобур кыысырбытынан биһи эрдэрбитин туппутунан оны доҕоттор компаниялара буоламмыт тиийэр иһиччэбит. Аны таптал ырыаттан ырыата эмиэ тэтимнээх ырыаларбыт, урукку тэтимнээх ырыаларбыт эмиэ ити маарын эппитин курдук оҕо саас диэн ырыабыт эмиэ ылланыаҕа. Онтон бу Алексей таһынан өссө биһиэхэ Гоша Васильев, Пансаж, Фиеста, да? Оны билиҥҥи ырыһытартан тиэми Флоу, Флоу бар, Михаил Мин ол Кычкин ырыалар бар. миэстэбин, уну урукку ырыаларбын эмиэ ахтабын ээ. Онтон Биир ол тэҥҥэ дьүөрэлээн истиэхпин наһаа баҕарабын. Ону көтөн дьэ биһиэхэ убайдарбыт эстрада улуустарыттан Байбал Хэмэнэп, Аскалон Павлов, Игорь Егоров кинилэр мекелэннэр кыттыылаахтара билистүр даачы ырыалар туорахтара биһиэхэ. Онон бүгүн киэһэ сэттэн аҥаарга, өтөһөттөттөн хагалаан бараларын биһиги өрөгөй комплекска күүтэбит. Дьэ хайаан даҕаны бары тиийиэхпит, үөрөхпүт, көтүөхпүт. Онон бу нэдиэлэтээҕи биһиги саҥа күн биэрибит тон уһук таарытаттан биһиги ыытааччылар түмүктүүбүт. Онон сарсын миэ хайаан даҕаны саҥа күн биэрини көрөөрүҥ, билден үүнэр нэдиэлэргэ миэ көрсүөхпүт доҕоттор. Ситиһиилээх күнү барыгытыгар дьоллоох соргулаах буолуҥ.